Pa nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Un bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ta nos den nos programa di tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte ku bo por konfia. Boris, kon ta? Bo ta ei? Si, Boris ta ei. Amo, m'a kai, m'a kai un tiki lat. Bo a kere ku mi ta bini, no? No, bo para ketu. No, mi ta bini bou nan, mi a pasa ban di stadion ei, bo sa ke dal den do buraku no ku mi outo no, es un doló na mi kurason, amo. Bo por, un bes ki nos ta pasa e buraku, ma e disidí baha Filma e burakunan pa nos pa mustra, hey, gobierno hasi algo pa nos bai tapa e burakunan banda di stadion ei. Shonan, nos te un saludo pa Feliciano Piloto, tambe pa Erika Mercera. Nos ke manda saludo pa tur nos fiel skuchadónan, oyentesnan, televidentesnan ku ta klabá na e momentunan aki promé ku nan pone promé kuchara na nan boka. Nan mester skucha e saludo di Bos di Boneiru, e programa di deporte ku no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, Tampoco nos no ta pretende di ta number tres. Wak riba e pantaya, djis wak, ta nos mes. Esaki ta e programa Crioyo Crioyo cu su vibenan cu ta trece alegria den tur cas na Boneiru. Tin bia hasta ora cu e hendenan ta contra nos, nan ta goza di e programa. Nos ta bay ranca sali, eh, Boris, wak. Pa nan no kere ta ku ta gaña mi ta gaña, pasa e video pa mi mira. Bo wak mustra nan e do burakunan ku tin banda di stadion. Gobièrnu hasi algu ku nan. Hopi outo ta dal den e burakunan. Awor rei mi mes a dal. Ma kita un, ma kita e promé, sigui bai pa bou asina aki. E otro si mi skapa, ma dal masha duru mes den e buraku. Nèt na entrada pa bo drenta stadion ei, a tin dos buraku nei. Hopi hende, un beki nan tin mag yama tambe, hende nan tin mag yama den programa tambe ku si su nan ku tin mal eksperensia ku e dos burakunan ku tin na stadion. Na entrada di nos suidat, den kaya e situashon ki ta ei. Dos buraku manera pos. Grandi grandi ey dilanti nan hopi auto ta pasa dal den buraco nan bo era bo ta segun mi Boris bo tambe dal den dje no Boris ta pasa cu su bicycle riba nan kap do tire dje bicycle sho nan haci algo cu e buraco nan aki e nenan cu ta atende bo mira bo mira auto pasa el a ere bo mende wak riba nos pantaya Boris ta keda dreye rato rato pa bo sa mira cu tin do buraco no manera pos dilanti di stadion. Ke men di mester hasi algu ku nan. Hey shownan, awe nos ta bai dediká hopi tempu na futbòl. Den e deportenan ku nos a kompilá. Ya na Rincon ta den tremendo partido di futbòl. E kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon ta demostrá un bia mas ku Ta nan ta e ekipo di e ultimo aña. Nan a sali brabu tambe e kampeonato aki. Sigur sigur ayera nan a enfrenta ekipo di Estrellas i nan a dal ekipo di Estrellas ku skor di 4-1. Dos wega kaba ekipo di Real Rincon tin hunga den e kampeonato aki ku un total di 13 gol na fabor. Dos kontra, magina bo. E e e team aki no ta hasi wega, sigur sigur ta un di e mion teamnan of e mion team den e ultimo añanan, e team ku tur hende tin gana di gana. Nan ta riba nan rumbo pa bai kue nan di shete titulo konsekutivo. Un pabien nenenan di Real Rincon, e muchanan di Real Rincon ayer e wega ranka sali ochor djanochi den stadion. Antonio Trinidad y e golnan a cuminsa cay na forna di 34 minuut bo tin Kevin Paula. Cay sigur ta gol di cabes Kevin Paula aki lo a hinca. El a score e prome gol pa bay ariba. Real Rincon bay ariba riba ekipo di Estrellas. Despues tabata Jonathan Libiana ku ta manda tur hende bai kumpra pan ku keshi ku yerba ku tur kos a skor ayer atrobe na di 37 minüt. Despues e amigu di Ibice Rose, Arton Cicilia na di 42 minüt ta hasi e partido 3-0 riba ekipo di Estrellas i Un kuater minuut despues tabata Larry Melan di Estrellas ta kòrta e ventaha ku e gol pa e wega bira 3-1. Asina ki tambe e wega bai sosegá ayera den Stadion Antonio Trinidad. Den di dos tempu e Real Rincon a sali ku muchu mas mas trankil. No a muchu aktividat riba tereno. Pero na tòg na di 60 minüt di e di dos tempu, Fabio Hirek ta skor e di kuater gol pa ekipo di Real Rincon bai ariba 4-1. Asina e wega keda desaroyá, desaroyá, sigui desaroyá, yega 90 minüt, kaminda e skor a kaba 4-1 na fabor di e ekipo di di Real Rincon ku ya tin Nuebe gol, 13 gol na fabor, dos kontra i tambe nan tin seis punto kaba den e kampionato. ku ta bai solamente un buelta. Ke men Estrella no ta bai haña chèns pa tuma revancha òf e tin ku klasifiká pa buelta di seis si e ke haña un revancha kontra di Real Rincon. Esei ta e skor ku a sali ayera. Nos ta keda riba FFB shownan. Awe ta dia tres di december ruman. Boris, bo por check pa mi wak ku tin futbol awe? Mi no ta kere ku tin futbol awe, bo sa? Mi no ta kere ku tin futbol, pero check pa mi. Loke tin si awe, awe si den nos inbox nos a haña un komunikado ku ta bisa lo siguiente, Konvokashon pa reunion general tres di desèmber 2024, esaki ta di FFB, awe nochi tin un reunion general ta bai tuma lugá ku e FFB a yama, esaki ta en konekshon ku e reunion general ablief? Awe no tin wega, mañan si tin wega, ke men awe ta reunion tin di FFB, tur ekipo ta invita na e reunion aki. Nan ta bisa apreciabel directiva di ekipo y miembronan di comision, conforme statutonan nan ta invita tur e ekipo y comisionnan pa reunion general awe nochi cu lo tuma luga di shetor pa mitar di nuebe. Un, e koe ta un ora di reunion. Un ora di reunion e koe ta, un ora i mei di reunion. E ta tuma lugá na Habitat Meeting Room. E puntonan di agenda ku lo wòrdu tratá awe nochi den e reunion general di FFB, bo a tende e puntonan. Deklarashon ku e reunion ta konvoká konforme statutonan. Esei ta e promé punto di agenda ku nan ta bai atendé. Aprobashon di agenda. Aprobashon di Nótulo febrüari 2023, eh eh, 2023, Nótulo di 2023, diskurso di presidente, eh eh, no, nos no por bai e reunion ei, nos bai skucha diskurso di presidente, nan ta bisa presidente lo ta di Luti Balentin, diskurso di presidente Luti Balentin, nos ta supone ku ta Luti Balentin, presentashon. Di relato di sekretaria di 2023, Aprobashon, Ibis Arou, skucha bon, nan tin e punto aki tambe, punto seis riba agenda, Aprobashon relato finansiero 2023, shownan. Relato finansiero di 2023, anto, E punto shete ta ratifikashon di komishonnan di 2024. Nan ta bai ratifiká e komishonnan di 2024 ku nan di no ta legal ei. Ku Ray Mar ta bisa den nos studio ku e ta bisa ku nan ta ilegal, e ta bisa ku e timnan no a aprobá nan. Awor si timnan no a aprobá nan. Anto ahorita ki nan ta. Punto ocho ta turno liber y nuebe punto nuebe ta clausura. Un total di nuebe punto pa nan atende den un ora y mei. Con e coy ta bay? Ora cu a yega ban di relato financiero nan, esu! Nos spera. E relato financiero so ta dura un ora y mei den tipo reunionnan aki. Of un ora y mei, dos ora. Ta great pa nos mira con. E reunion i ta bai desaroyá den un ora i mei. Esei ta e reunion konvokatorio di parti di FFB segun statutonan. E reunion i ta yamá. Shonnan kòrda bisitá e reunionnan, e esunnan ku ta apuntá pa bai e reunionnan ki kòrda bai e reunionnan, no bai emoshonal. Bai ku bo datosnan, bo puntonan al kaso, yega hasi preguntanan al kaso konsiso na e e panel, na e mesa di direktiva ku ta sintá na e momentu ei i kontestanan tambe di parti di mesa mester ta al kaso i konsiso, si no ta bòmbòshe ku ta bira. Nos a kustumá ku e kos ta sosodé den reunionnan di FFB. Nunka reunionnan no por kaba manera mester kaba, esei ta e bèrdat. Anto, awenochi si e ta bai kaba manera mester kaba. Ke menshonan bai reunion bon prepará, atendé puntonan seriamente pa bo a handle tur kos den un ora i mei. Nos ta sigui. Shownan, otro aña manera boso sa ta ta bai tin Campeonato Mundial di Clubnan cu ta bai tuma lugar na Merca. E ultimo ekipo cu ta falta pa cabi completa e 32 ekiponan cu tin cu bai participa tabata e campeon di Copa Libertadores 2024 y esei a resulta Botafogo di Brazil na un final contra ekipo di Atletico Mineiro segun mi na hunga y nan a gana e wega 3-1 y titula campeon. Asina nan a bira e di 32 ekipo cu lo ta participa den e competencia di campeon di clubnan. Pero tambe nan ta participá den e campeon di clubnan tambe cu ta hunga den luna di december aki. Tambe nan ta e ekiponan ta wardando un dje weganan cu tin cu hunga entre e parti di Concacaf cu e parti Asiatico segun mi. Nan tin cu hunga un wega e ganador ta bay topa Botafogo y esun di e wega di Botafogo. Ku kisas den e kaso aki por ta Pachuca segun mi, segun mi nan ta bai enfrenta Pachuca si mi no ta erá di Mexico. Anto e ganador ei ta bai topa Real Madrid den e final di kampion di klupnan, e ultimo kampion di klupnan den e estilo aki, pasobra otro aña e ta bira kasi mesun kos ku selekshonnan di mundial, e ta bira kampion. Campeonato Mundial di Clubnan caminda bo ta haña un total di 32 ekipo ta bay participa parti den ocho grupo di cuater segun e formato cu FIFA a presenta. Anto e gran ausente, e e mi tin un karchi hon. Mi tin un karchi pa di caminata Christmas Walk Dia 15 di december start 6 or di mainta na Parke Wilhelmina. Bo ta haña durante e caminata aki fruit, bo ta haña fruta cu awa y tambe e ta organisa pa SV Uruguay Titans. Esunnan cu mester e karchi por a yama na numero di telefon 783 75 85. Busca bo karchi, 10 dollar so bo ta paga, pero ami tin un karchi. Eigenlijk mi tin dos, pero mi ta rifa unu awe, anto e otro mi ta lag'ele pa despues. Shownan, mi tin un pregunta. Titans, bo por bai kana den e simannan di fiesta di Pasku aki? Prome ku Pasku baha barika pa bo por haña luga pa buta hopi ku ei kome ora ku e di fiestanan yega, Paskunan ki tur yega ku gosa. Te karchi aki. Nos tin e karchi, anto mi pregunta ku mi ta bai hasi ta. Kua tim ta e gran ausente den Kampionato Mundial di Klupnan otro aña na Merka? Un tim di hopi nòmber, kua di nan ta e ausente? Un gran ekipo. Si bo bisa mi ta kua e ta, mi ta duna bo e karchi pa bo bai kana aki. Ke men yama nos na 717 8273, anto bisa nos ta kua ta e ekipo. E gran ausente den e prome campeonato mundial den su formato nobo cu lo bay tuma lugar na Merca otro aña. 32 ekipo di futbol, no seleccion di pais, pero ekiponan di futbol manera Real Madrid, Arsenal, Barcelona, ken, Liverpool, Botafogo, bo tin ta diferente dje ekiponan ku tin Al Hilal, e teamnan, e clubnan, Real, no Real Rincon ainda no, pronto si. Asina, bisa nos ta ken kua ta e gran ausente Den e Campeonato Mundial bo ta gana un karchi di caminata dia 15 di december organisa pa Uruguay Titans. Nos ta switch over un rato asina y nos ta bay riba baseball di Liga Grandi. E nos tin Matthew Boyle di ta firma cu Chicago Cubs pa 2 aña. To tende prijs hom. Tende prijs 29 miyon dollar. Bo pa dos temporada para ke Tom ke men 24.5 miyon pa aña. Boris, ki bo ta hasi ku ese aña ei? Hm? Kon? Invertí den ki bo ta invertí? Laki ne. Mihor nos a lanta un beisbòl. Por ta nos lo bai den Grandes Liga. Asina e yamadanan ta drenta. Ex ehecutivo di Mets y Cubs ta admiti di a manda mensahe explicito. Nos tin yamada? Nos tin yamada. Nos ban wak e yamada aki ta gana e karchi. Yamada bo ta den aire. Feliz atardi. Ta Giovanni Salzbach ta Inter Miami? Inter Miami, no, Inter Miami ta sede, e ta den. Ma, wanneer awe ba papia wak, tene un pre, mi no bai tosi e pregunta mi wak. Wak, Infante no, Alex Infante a scribi un cuenti seng den baseball. Si. Ba ba lese? No, mi no a lese. No, el a Conta scribi nos. cu antes, antes, baseball ta amor, awor ke seng. Mane awoy bo ta bisa dos aña e gay ta firma pa tan sèn. Ta kon yama e Adam no Adam. Matthew Boyd. No no Adam di di Dodger ta firma sinku aña pa 75 74 miyon. Ta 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 tiki sèn. Wak Renny ke gay funshoná pa perde un sèn. Sí. Ta koka pasa ku ta kon yama e Alex Rodriguez. Alex Rodriguez sí. Awel bon ya pa usa sèn a domina e deporte. Mi ta na bo mi ta na bo un chèns mas. Ken ken kua ta ekipo ku no ta partisipá e gran gran ousente? No, mi no por yuna demasiado aki wa. Awel bo, ok. Danki bo. E ta un nomber konosí den futbòl. Asina es, e ta Giovanni, semper bai atento den e kosnan di beisbòl di Grandes Ligas, e ta sigui nan hopi djaserka. Giovanni Salsbach, gran oyente. Oyente di nos programa tambe. Mets ta bai di akuerdo ku un kontrato di dos temporada ku Montas. Ata otro mas aki. Nos wak kuantu nan ta paga Montas pa dos temporada. Nos wak kuantu nan ta bai paga Montas pa dos temporada. Nos mira e prijs aki nan butele. Of si, no, e ta haña un kontrato di dos aña, 34 miyon ku e agente liber pitcher derecho Franciscus Frankie Motas ta bai haña. 34 miyon me ta bon o no, Boris? 34 miyon me ta, 34 miyon me ta bon. Asina, pa dos temporada. Anto bo tin un dje gran pitchernan tambe, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bisa nos, e kontestá bo ke kontestá e pregunta? Sí, mi ta kontestá e pregunta. Bo esaki den amo di datos t'ei. Rudy Cecilia. Sí. E tim ta bo tim no, Barcelona no ta den. Barcelona ta mi tim? No, no ta den. Sí, pero ta Barcelona ta e tim sí ku no ta den e mundial di klupnan. Sí. Ma kere ta bo tim? Ma kere ta bo tim no? No, no, Barcelona no ta mi tim no. Barcelona ta ekipo ku no ta ba gana un karchi pa bo bai kana ku huntu ku Ryan Marta nan Uruguay Titans. Ya, mi por mi por tuma e karta e karchi si uso mi sa ku e karta. Ki dia e ta chat mi o? Ya, no, dia 15 di december. Ah no, no mi tei. Bo no ta bai tei? Bo ta bo ta regala un hende ku si tei no? Si, mi ta regala un hende ku tei. Ok, bon, Boris ta buta bo nomber, Rudy. Rudy Salon de Fama Sicilia. Anto, anto, m'a scucha bo e, bo bisa un po'i di cosa. Awe si, bo tin pa cay den buraco banda di stadion. Te mende awe e, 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 e veld ta bira stadion berde trobe. Mi, mi tin, bo bisa bo, ami ta yendo pa stadion, e ta amenazando cu nan lo bash'e bon completo pa stadion esei. Ya, ah, ok. Ah, Mas bon. entero. A ver, bo mes a bisa, pa kai den un rato, bai stadion. Sí, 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 sí. No, ta rey den ta stadion, pasobra en tin tribuna. En tin No, muraya rond di dje, pero en tin muraya sí. E motibu, e tin motibu ku nan a tuma e tribuna boka, pa nan bai dje ta. Sí. Pa nan bai dje. Ku men di, ku men di, pasobra nan a tuma e tribuna, nos ta bisa ku stadion. Ku men di, nos tantu, esei nan, nan a masha kompleta bo. Ya. Ku men di. Ah, so dale buraco masha, ah, buraco masha hundu mes, hom. Sí. Sí, sí, sí. Anto, Mi ta den studio di radio. Camino di Rincón papia mes. Sí. Sí, anyway, nos ta sigui. Bon, bon, ok, bon. Ok. Se ta Rudy. Salon de Fama. Rudy, mo sa, amalo, mi ta tin Rudy, para ke tu? Andrew Johnson, mo. Prome Yu di Kòrsou antiano den Salon di Fama Latino. Djis aki rato mi ta pas'é pa bosan. Mientras e pitcher Vitale a firma komo coach di banki ku Mariners. Esei ta e informashon ku nos por kompartí ku bosnan. Anto nos tin e parti tambe di Andruw Jones, promé yu di Kòrsou den Salon di Fama di Beisbòl Latino, rumannan. E kos aki ta algu grandi. E tin chèns di bai den Salon di Fama di Major League Baseball tambe, mundialmente tambe. E ta den e ta para atrobe pa wòrdu nombrá komo un di e salonnan di fama tambe pa di ocho bia kaba e ta bai purba pa drenta salon di fama. Pero mientrastantu manera informashon ta kore ku dia diesun di yüli di e aña aki Andruw Jones tabata entre e eks hungadónan ku a keda skohé pa drenta e salon di fama di beisbòl latino. Ayera di forma ofisial durante un seremonia, Andruw Jones a drenta Salon di Fama di Beisbòl Latino. El a drenta huntu ku Alfonso Soriano, Alex Rodriguez, ku awor ati Giovanni kabi menshoná su nòmber, Johan Santana i Felix Hernandez. Esei ta nan e hungadornan. Ex hungadornan di beisbòl ku a drenta Salon di Fama. Esaki ta un stap mas serka pa Andruw Jones yega e Salon di Fama di Beisbòl Merikano. E yu di Kòrsou a drenta vários otro Salon di Fama, inkluyendo esun di Atlanta Brave. E Salon di Fama di Beisbòl Latino aki ta konsistí di vários gran pelotero latino Felipe Alou, David Concepcion, Fernando Valenzuela, tremendo pitcher di den pasado, Roberto Alomar, Mariano Rivera, ata otro pitcher mas, y Pedro Martinez ta djis algun di e nombernan grandi cu ta forma parti di e grupo exclusivo aki. Andruw Jones ayera a bira tambe prome yu di Kòrsou ku ta drenta Salon di Fama di Beisbòl Latino. Andruw ku su amigunan i konosínan presente a drenta ofisialmente den e Salon di Fama di Beisbòl Latino. Banda di tur esaki, Andruw Jones a duna vários entrevista e último dianan. Esei ta informashon ku nan ta duna di Andruw Jones. Pabien na e famianan Jones i tambe Andruw Jones tambe ku e logro aki rumbo pa drenta Salon di Fama tambe di Merka di Major League Baseball. Nan ta pone un kolekshon grandi di outonan di Formula Uno na benta tambe. Esei ta penanan di kare di outo tambe. Nan por bai wak ku nan por kumpra un. Esunnan bieu si, esunnan di den pasado na aya, nan ta bende nan komo kolekshon. Instalashon postumo di eks deportistanan den Salon di Fama di FDOC. Mi ta kere segun mi Rudy Cecilia tambe a partisipá den esaki. Tambe tabata ta hendenan ku a yuda buska hendenan di Salon di Fama aya na Kòrsou. Deporte di Kòrsou pa ta mas spesífiko Salon di Fama di FDOC próksimamente lo rekonosé un dimishon nobo. Riba dje sinku di desèmber binti 24 pa promé bia lo tuma lugá instalashon postumo di figuranan deportivo den Salon di Fama. Ha, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Randy, Boris, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Tende Randy, bo sa, mi a keda poko preokupá, pasobra mi ta haña hopi yamada, antobra mi no ta tende nada di FFB su direktiva, pasobra Atletico tera ku a hasi un gasto pa nan bai Rincon. Anto ami tabata kier a puntra Randy pasobra bo ta hopi serka di deporte. E wega ku nos hunga kontra Peru, ku mi kier a puntra esaki, ku kiko ta para de wega aki? Ku e tres punto ku nos a gané meresidamente promé ku halftime, nos a sí, promé ku halftime nos tabata kuater nada. Anto mi ke sa ku FFV enkabesá pa Luti Valentin ku e no a bisa nada ainda kiko ta tuma lugá. Ku nos ta haña nos tres puntonan. Sí of no? Pasobra e un gastu e kos aki ta. Mi kier a skucha bo, mi kier pa bo bisa, mi ta kier a skucha, skucha bo pasobra bo mester sa algu. Mi ta kere ku FFB mester a manda bisa bo ta kiko ta bai tuma luga. Bon. Wel, mi ke tende bo un punto, no? Ok. I si ku Luti mes por yama, ta mas mion. Wel, bon. Paso no ta nos falta. Ok. Nos a, nos a, nos a hasi nos trabou. I di dos, nos ta prome ku aftay nos tabata tin ariba Peru kuatu nada. Si, i di dos, si ku un ekipo aki na Boneiru sin subi tereno e ta haña tres punto, mi ta puntra dikon nos si ka subi hasi gastu? Anto kiko ta pasa? Anto ganá tambe promé ku aftay? Anto bra. Anto no ta no falta, ta rèp pa para e wega. Pasobra e wega mester a sigui, pasobra tabata tin shete hende. Ok, Ibi. Ok. Bon. Mi ta tene un kontesta di bo òf di Luti Valentin. Wel, ok. Bon. Ibi ta un tiki desapuntá ku e no haña resultado kiko a pasa ku e wega di Arriba Peru i ATC. Ibi, awe nochi tin un reunion general, tin un punto di agenda ku yama turno liber. Anto presidente di FFB tei, hendenan di ATC tambe esunnan di Arriba Peru bai e reunion ei, anto den turno liber hasi e pregunta ei na FFB. Anto yori nos tur ta haña sa kiko a pasa ku e wega, ke el a kaba, ke el a keda pará, ke nan tin bai hunga e minütnan ku ta ta ku sobra, anto. Kiko lo tin ku pasa ke wega? So ami no por bisa Ibi kiko a pasa, ni kiko e resultado ta. Kon tal nos a komprendé ku nan a para e wega, anto nan a par'é di un forma ku no mester a par'é. Segun mi a komprondé, anto mi ta kere si e wega tin ku sigui, le tin ku kaba e minütnan ku falta. Mi no ta kere ku e wega lo bai kuminsá di nobo bèk, pero asina ta. Ibi, ke men e representantenan di ATC i tambe representantenan di Arriba Peru bai reunion awenochi den sala di reunion ora di turno liber puntra kiko ta pasa, kiko a para ku e wega di Arriba Peru i ATC. Mi ta kere mi a kontestá Ibi e pregunta ku el a hasi nos. Siguiendo riba e parti di Salon di Fama, un kantidat hende pero nos kere nos ta want'el aki nana, nos ta bin bek kuné mañan, kua ta tur hendenan nòmbernan konosí ku nan a skohe pa bai den Salon di Fama, entre otro bo tin Henry Jones ku ta tata di Andrew Jones, tambe ta un di esunnan ku a wòrdu skohe pa bai den e Salon di Fama na Kòrsou. Anto segun mi ta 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 Rudy Cecilia mes ta un ku a a zòrg pa e parti aki pa Henry Jones di e parti beisbòl wòrdu nombrá tambe pa Salon di Fama aya na Kòrsou. Esei ta informashonnan ku nos ta tin pa bosnan di beisbòl. Den Formula Un nos tin Perez ta bai bandoná Red Bull. Perez ta amigu di Max Verstappen, nan ta kore huntu den e kareranan di Formula Un. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire, kòrtiku. Sí, bon tarde, como hay? Feliz tarde pa tur oyente tambe. Feliz Ya me tarde. coach ya te sí, ento lo cual ku pasa ta me sa di una buena información, pero otro vez Wega wega kuminsá lat, pasobra ariba Peru no ta tin su lista kla. Anto e wega para pasobra nan hunga ku nuebe hungadó, despues dos aña kòrá, e nan keda ku shete, esei wega kaba. Ya. Bon, e wega kaba kuater dos. Sí, esei nos a tresele ayera, Pero parse ku nan no a ni buta e skor 4-2 na fabor di ATC i ni ningun relato ku ta bisa kiko a pasa ku e wega ei. Nos a bisa tambe ku mester pone sankshon pa e ekiponan ku ta kuminsá lat, pero tin ora tambe ora ku e weganan kuminsá lat, kuminsá lat. Tin ora ku den e kaso ku e ekipo kontrali ku si tabata ta na tempu, tin ora nan mes ta apseptá tambe pa un e wega ora ku e kuminsá lat. Pasobra tin un tantu tempu ora ku e wega mester kuminsá, bo por warda te eksi kantidat di ora pa e wega tuma lugá. Anto dor ku nos tin gana un bala, nos ta bisa ok, e wega kuminsá un ora lat sin motibu, bo tin gana un bala, bo tin un bala. Pero kon tal no tin un. Un un kon se bisa un relato ofisial di kiko a pasa ku e wega ei. Shownan esei ta informashonnan. Pa terminá mi ta pasa over rato pasobra ora mi ta banda e stadion ei mi di laga mi bisa stadion vèlt Rey ta bisa vèlt mi ta bai pidi Boris pa e pasa dos video ku nos a kompilá di den nos sentro di siudat ora bo yega direkshon di aeropuerto. Dai nan pa mi a teki. Sa ki ora bo yega for di bo yega na aeropuerto bo kue kaminda pa bo bin den sentro di siudat esaki bo ta mira kaminda un tempu tabata tin stadion di Kralendijk. Den fondo patras aya bo ta mira e kancha anto wak bo ta mira riba nan. E parkeerplaats di stadion di Playa a tei. El a bira containerhaven of tambe e por ta santana di container. Mas patras na aya bo ta mira, bo no ta mira el e bonki riba nan. Tin hasta dos yate tambe benta riba otro patras aya, riba e pa einan. Esei ta e area cu supuestamente mester bin oficinanan di gobierno. Anto ku bista riba un stadion di bala ku yu hende no por presentá niun mapa, nada di kiko ta bai pasa ku e stadion ei. Esei ta e video ku nos a pasa ora ku nos a dal den buraki nan a hala na banda un ratu pa nos a wak e tayernan a keda bon. Nos ta gradisí nada un pasa e tayernan ainda si. Pero shon nan kòrda ora bo yega banda di stadion bo wak bon pasobra tin dos buraku bo no ta mira nan mesora no. Bo ta mira nan mesora, nèt na e T-kruising dilanti stadion ei, tin dos buraku masha hundu mes, kami bo ta mira tur e bòshi container. Tempu ku nos amigu defuntu Wòti ta ta na bida, ta bo ta por a konta e containernan ku tabata ta tin riba e parkeerplaats ku ora ku e tabata trese su remarkenan dilanti. Awoki Ta muraya di container bo ta mira, hasta a cuminsa stiwa nan riba otro. Ami ta kere ta esey nan a kere cu ta bay bira e murayanan di stadion of ta murayanan di oficina di gobierno, pero ta esey ta e situacion den centro di ciudad caminda nos stadion nacional tabata. Pasobra rey di ta veld di bale ta awor aki, eynan ta asina e situacion ta. Esto maos bista ora bo ba for di aeropuerto. Biniendo playa, biniendo den centro di ciudad, bo prome entrada ke turistanan ta mira t'e situacion ey. Danki shonnan, te mañan cu Dios su poder. Di Santi Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amsterdam 29 ta abri for di ochor di mainta te ku ochor di anochi. Nan ta duna bo tremendo masashi. Boris, Bai buska bo afsprak, bai tuma un masashi. Ayer ami a bai tuma masashi. Ora mi a bai tuma masashi no, mira ke mannan no e e e suave asina aki riba lomba. Mi di ke mi ta tin un tiki doló e lomba aki banda nan, spirnan ta ta hasi un tiki doló. E señora santa a pasa man primiel e trek e doló sakel, el a buta un par di ko pieda manera ami ta bisa pieda. Kayente asina aki ku ta trek e doló trese shownan bai traha bo afsprak den fin aña aki ba stress di henter aña ba stress di debe ba tur stress serka santi e ta ba bo stress amo tambe kon el a paga bo debenan pa bo amo bira ki masha dushi mes djariba te bou e e un tremendo masashi maña serka santi ayera tambe bo por drecha bo uñanan bo por drecha kara bo por drecha e. E tambe con manicure, pedicure, facial, tur cos bo ta haci cerca Santi. Yam'é awoki mes. Ata ba Boris a cu e telefon den man aki caba. Stene Boris, shete ocho kuater, dies kuarenta i kuater. Yam'é le traha bo afspraak awoki awoki. Bai da tuma un bon masashi serka Santi aya na Kaya Amsterdam 29. Ora kaminan ta bai traha retonde, einan bo ta yega asina aki, bo ta mira un kas berde nechi asina aki traha djis pa bou i na bo man links. Ora ku bo yega riba Kaya Amsterdam einan, ei ta Santi. E ta drecha bo no, bo ta sali fet fet. Mi ta bisa bo, ta raketu Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña crioyo crioyo pa solamente dies dollar. Shona, nos ta den fin di aña, Pascu cu aña nobo ta na caminda. Mira ke! Bo mester tin e galiña, galiña yená, galiña den forno, galiña hasá, galiña di smor, galiña herebé. E! E! Bo mester esunnan di Punta Blanco Chicken Fried. Tres galiña crioyo crioyo. Nan ta grandi tambe nos a comprende. Bo ta cumpra nan pa dies dollar so cerca Wing. Anto bo ta yama Wing na shete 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 sinkuenta diesdos. Yam'el awor aki tambe. Bestel bo tres galiñanan, drenta bo auto, kore bai Punta Blanco number 90, bai buska nan. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa 12 or di merdia, 2 or di atardi pa mitar di kuater di atardi na Punta Blanco Chicken Farm. Anto ora Boris a kore bai pariba e tambe bisa mi, el a tende nan ta kanta, Kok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 dek! Papai ta yora manera galiña, anto den fondo el a tende gainan ta canta, Cocoyoco! Awe el a yega el a cumpra gainan prome, pasobra e di ora e benta nan den wega nan tambe ta bira galiña, galiña. Omiras, eh eh, Omiras ta bri bek shownan, vakansia caba, Omiras ta e bek pa asina, eh eh, mi cara bira bieu e dianan, pasobra mi come na Omira, anto awe aki Nos ta bai kome na Omira. Anto Omira tin awe. Laga nos mira e menu di Omira's pa awe ta. Awe nan tin rabu di baka pa 12 dòler, chicken cut small pa 11.50, anto nan tin snijboontjes stobá tambe pa 12 dòler. Tur bo por haña sea ku aros blanku, aros moro fresku asá, batata fresku asá. Bo ta haña nan tambe ku batata halá sea su so òf ku spinashi sta di Popeye, berdura herebé òf salada bèrdè. Bo ta haña aya na Omiras. Yama nan awe mes, o awoki mes, yama nan, buska, bestèl bo kumida, anto bai busk'el e mesora. Kòrda bon ora bo kome na Omira no Boris. Wak bo kara den spil e siguiente dia, bo ta ripará ku el a bira un tiki mas yòn. Peter.